Si, ta asina ku durante 2 aña kaba nos ta bini ta organisando un retreat, ta un kaminda ku nos por haña spesialistanan di Hulanda i hendenan di Boneiru huntu pa nos por trata e un tópiko ku ta hoogbegaafdheid. Muchanan ku ta sumamente sabí, ku eigenlijk na skol nan no tin medio pa yuda nan. Anto esei mi a mira hopi bia mayornan ta bin serka mi, nan yunan ta hopi sabí, anto hopi bia nan mester bai for Boneiru pa nan por haña un edukashon na nivel dje yu. Anto dor ku akinan bo no por tin loke ku nan ta yama homeschooling, e ta bira hopi difísil pa un mayor asina por keda ku su yu na Boneiru. Anto nos asina ta pensa riba dje, anto Adnan a aserká mi 2 aña pasá ku e idea ku ya e tin un idea pasobra tambe ta tin un yu ku tabata hopi sabí. Tin ora e muchanan ta, bijvoorbeeld, dan nos pone den un grupo 4, pero e tin inteligensia di grupo 8 kaba, kasi e mester bai un voortgezet onderwijs kaba, pero dor debí na su edat e no por hasi esaki. Anto debí na esaki nos a bin ku e idea pa huntu ku Radboud Ziekenhuis anto ku Universiteit van Nijmegen nos a plania, paso eseinan ta e ekspertonan riba e tereno aki na Hulanda. Nos a plania ori pa nan bin Boneiru, bin ku un grupo, un par di famia di Hulanda tambe ku tin yunan asina, bin na Boneiru. Nos ta buska vooral mucha muhé ora aki, paso mucha hòmber nos tin un set kaba, famianan na Boneiru, moda ku nan por bin siña kon pa atendé ku muchanan ku ta hopi sabí. Onnie, esaki ta algu hopi importante pa nos komunidat. Kon boso a yega na e fondonan pa organisá tur esaki? Bon, eseinan eigenlijk awor ku nos fondonan nos a haña dor di donashonnan, pero nos ta pidi hendenan ku ta interesá tambe den e partikularidat aki, ku nan por bin serka nos, ku nan ta dispuesto pa duna un kontribushon, pa yega serka, pa duna, eigenlijk bin riba nos website, duna nan aporte i asina nos por sòru pa mas i mas nos por yuda nos hóbennan ku tin e nesesidatnan aki. Ta asina ku si bo mira bon, di 100 mucha tin ora tin 5 sigur ku ta hoogbegaafd, anto hopi bia nan ta kai den perdishon, eigenlijk dor ku nan ta wòrdu seya ku nan ta muchanan vervelu, muchanan ku ta disturbio hopi, pero eigenlijk nan ta inteligente ei ku eigenlijk nos mester yuda nan. Anto esei ta e loke e meta di nos.